J'ai tué ma propre mère d'un baiser empoisonné. Sous les yeux de Paris qui applaudissaient en silence. Mon frère jumeau. Ce serpent que j'appelais sang de mon sang. M'a forcé à endosser le crime qui l'avait ourdi. Et j'ai souri en le faisant. Parce que la famille passe avant tout. Mais ce soir-là, alors que son corps froid glissait dans les eaux troubles de la Seine, j'ai compris que la loyauté est un poison plus lent que n'importe quel venin. Paris. Cette ville de lumière factice et d'ombre vorace. M'a vu naître et me briser. Enfant unique d'une lignée de banquiers impitoyables installés depuis 3 générations dans le 7e arrondissement. Mon nom est Alexandre Duval. Mais dans les salons feutrés de l'Hôtel de la Monnaie ou les antichambres du Quai des Orfèvres, on me connaissait simplement comme l'héritier. Ma famille m'avait appris une seule leçon, tout prioriser. La famille avant l'honneur. Avant l'amour. Avant la loi. Mon père, un colosse au cigare éternel, me répétait cela lors de nos dîners au Ritz, où les couverts en argent teintaient comme des menottes. Ma mère, élégante et froide comme une statue de Rodin, brodait des initiales sur mes chemises en murmurant « Le sang ne se trahit pas. Alexandre. » Jamais. Et moi, je croyais. Aveuglément. Jusqu'à ce que le sang se mette à couler de mes propres veines. Tout a commencé par un secret. Un de ceux qui pourrissent les fondations des plus belles demeures. J'avais 25 ans quand j'ai découvert que ma mère n'était pas celle que je pensais. Pas la veuve éplorée d'un accident de voiture en 1998. Non. Elle était la maîtresse de mon oncle. Un homme que nous appelions Tonton Henri. Banquier véreux qui avait détourné des millions de la fortune familiale pour financer ses vices, des tableaux volés au Louvre. Des nuits folles à Deauville. Et pire. Une liaison qui avait enfanté. Mon frère. Pas mon frère de sang. Oh non. Un bâtard. Un imposteur nommé Lucien. Élevé dans l'ombre comme un chien fidèle. Mais nourri au lait de la rancune. J'ai appris cela par hasard. Lors d'une fouille dans le grenier de notre hôtel particulier rue de Grenelle. Une boîte en acajou, cadenassée par des années de poussière, contenait des lettres jaunies, des photos floues d'un Lucien adolescent aux yeux trop familiers, et un certificat de naissance falsifié. Ma mère avait tout orchestré, pour protéger Henri. Elle avait fait passer Lucien pour mon cousin éloigné. Puis, après la mort suspecte de mon vrai père, un suicide que la police avait classé sans suite. Elle l'avait élevé comme mon frère cadet. Pour la famille. Avait-elle écrit dans une lettre. Pour que le nom survive. Mais le nom survivait-il? Ou se déformait-il en un mensonge purulent? Lucien. Ce nom seul me fait encore grincer des dents. Il avait 22 ans à l'époque. Un sourire de gamin des rues qui masquait une intelligence acérée. Forgé dans les bas-fonds de Belleville où il avait été abandonné avant d'être récupéré. Grand. Maigre. Avec des cheveux châtains qui tombaient en cascade sur un front trop pâle. Il était l'opposé de moi, où j'étais rigide. Formé par Eton et Sciences Po. Il était fluide. Un serpent glissant entre les doigts des professeurs de la Sorbonne qu'il avait quitté pour vivre. Il me haïssait. Je le sentais dans chaque regard oblique. Chaque rire étouffé lors des repas de famille. Alex. T'es trop coincé. Mec. La vie. C'est pas que des chiffres dans un coffre. Et moi. Idiot. Je riais avec lui. Parce que la famille passe avant tout. La trahison a éclaté comme un orage sur la tour Eiffel. Imprévisible et dévastateur. C'était l'été 2015. Une canicule qui faisait fondre l'asphalte des Champs-Élysées. J'étais fiancé à Élise. Une beauté aux yeux vert héritée d'une lignée de vignerons bordelais. Qui m'apportait en dot des hectares de Château Margaux. Notre mariage devait sceller l'alliance Duval avec l'ancien monde. Un contrat en robe de soie et en alliance en or massif. Lucien. Bien sûr. Était le témoin. Frérot. T'as de la chance. Elle est pas mal. Ta bourgeoise. Son clin d'œil me glaçait. Mais je l'ignorais. Puis, une nuit, après une soirée arrosée au Fouquet's, je l'ai surprise. Élise, nue dans les draps de soie de notre appartement haussmannien. Et Lucien, penché sur elle comme un vampire affamé. Pas une erreur d'ivresse. Non. Une habitude. Une liaison qui durait depuis des mois. Comme l'avouaient les messages effacés à la hâte sur son téléphone que j'avais subtilisé. Ton frère est un monstre. Mais il me fait vivre. Avait-elle écrit à une amie. Et lui, Alex portera tout. Comme toujours. La famille d'abord. J'ai vomi dans l'escalier. Le goût du champagne tourné en bile. Mais je n'ai rien dit. Pas encore. La famille passe avant tout. N'est-ce pas? J'ai souri le lendemain. Lors du brunch dominical sous les marronniers du Luxembourg. Où ma mère sirotait son thé en porcelaine de Limoges. Lucien riait. Élise rougissait. Et moi? Jourdi. Le poison que j'achèterai plus tard chez un apothicaire discret du Marais.
Un dérivé de digital purifié. Inodore. Indétectable. Mais avant cela, j'ai creusé. Le secret de Lucien n'était que la pointe de l'iceberg. Mon oncle Henri, ce porc, avait non seulement engrossé ma mère, mais il avait aussi falsifié les testaments. Mon père n'était pas mort par suicide, il avait été empoisonné. Lui aussi, par une dose de morphine volée dans l'armoire à pharmacie familiale. Et qui avait administré la seringue? Lucien, le fidèle neveu, sous les ordres d'Henri pour hériter de la banque. J'ai confronté ma mère dans son boudoir. Une pièce aux tapisseries de Gobelin où l'air sentait la lavande fanée. Maman, dis-moi la vérité. Lucien n'est pas mon frère. Et papa? Ses yeux verts comme ceux d'Élise, coïncidence maudite, se sont emplis de larmes. Alexandre, mon chéri, c'était pour nous protéger. Henri m'a promis la fortune. Mais ton père, il savait. Il voulait tout révéler. Ruiner le nom. Lucien a agi par amour filial. La famille. Alexandre. Toujours la famille. Elle a tendu la main. Et j'ai vu le bracelet en perles qu'elle portait. Celui que mon père lui avait offert avant de mourir. J'ai failli le briser net. Au lieu de cela, j'ai embrassé sa joue, sentant le sel de ses larmes. Je comprends. Maman. Tout pour la famille. Et dans ce baiser, j'ai glissé la première goutte. Pas assez pour tuer. Juste pour affaiblir. Pour tester. Elle a toussé. Rit nerveusement. Un rhume. Sans doute. Lucien, entrant à ce moment, m'a regardé avec suspicion. Ça va. Frérot, t'as l'air tendu. J'ai souri. Le jeu commençait. Les mois suivants ont été un ballet macabre dans les salons parisiens. J'ai maintenu les apparences, fiançailles annoncées dans le Figaro. Dîner chez l'ami Louis où le foie gras coulait comme du sang. Élise, cette traîtresse aux courbes de déesse, me suppliait en privé. Alex, Lucien et moi. C'est fini. C'était une erreur. Mais ses yeux mentaient, brillants de désir pour l'imposteur. Et Lucien. Oh. Lucien louvoyait. Il me confiait ses secrets, des affaires louches avec des oligarques russes. Des pots de vin pour des prêts immobiliers illégaux, pensant m'impliquer. Me lier dans sa toile. On est ensemble là-dedans. Alex. Frère pour la vie. Je hochai la tête, notant chaque détail, chaque nom, chaque compte offshore au Caïmans. Henri, le patriarche fantôme, est mort le premier. Un infarctus naturel lors d'une partie de bridge au cercle de l'Union interalliée. J'avais versé le poison dans son cognac. Un distillat de belladone que j'avais appris à doser lors de mes nuits solitaires à lire des traités de toxicologie médiévale à la Bibliothèque nationale. Son testament, falsifié à nouveau, laissait tout à Lucien, la banque, les propriétés en Normandie, les vignobles en Toscane volés à des juifs italiens pendant la guerre. Ma mère, affaiblie, signa sans protester. C'est ce qu'il voulait. Mais dans ses yeux, j'y vis la peur. Elle savait. La police a frappé à ma porte 3 jours après l'enterrement. Sous un ciel de plomb qui pleuvait sur Montmartre. Des inspecteurs en imperméables usés, sentant le tabac froid, m'ont emmené au 36 quai des Orfèvres pour routine. Lucien avait tout manigancé, des faux témoignages d'employés de banque jurant m'avoir vu injecter quelque chose à Henri. Des relevés bancaires truqués montrant que j'avais détourné des fonds pour payer un tueur. Élise, bien sûr, avait corroboré. Alex était jaloux. Il haïssait Lucien. J'ai ri dans la salle d'interrogatoire. Une pièce au mur jauni par des décennies de confession. Messieurs, vous vous trompez. C'est la famille qui décide. Mais il ne se trompait pas. Lucien avait tout prévu. Il m'avait piégé avec une seringue vide trouvée dans ma voiture. Des mails anonymes envoyés de mon ordinateur. Et le coup de grâce, un enregistrement audio où je murmurais. Lors d'une dispute feinte. Je te tuerai pour ce que tu as fait à papa. Monté de toutes pièces. Mais irréfutable. J'ai été inculpé pour meurtre. Menotté comme un vulgaire pickpocket des Halles. Ma mère, depuis son lit d'hôpital où le poison la rongeait doucement, a témoigné contre moi. Mon fils. Il a changé. La jalousie l'a consumé. Trahison suprême. Pour protéger Lucien, son vrai fils. La prison de la santé m'a accueilli comme un amant jaloux. Avec ses couloirs humides et ses codétenus aux tatouages effacés. J'y ai passé 6 mois en détention provisoire. Lisant Voltaire sous une ampoule qui clignotait comme un cœur agonisant. Les avocats, grassement payés par la fortune familiale, ma fortune, plaidaient l'innocence.
Mais Lucien veillait, il sabotait les preuves. Soudoyait les jurés potentiels. Élise visitait. Les yeux baissés. Murmurant des regrets qui sonnaient faux. Je t'aime encore. Alex. Sors de là. Mais je voyais les marques sur son cou. Les bleus de passion pour mon frère. C'est là, dans le silence des cellules, que le plan de revanche a pris forme. Pas une vengeance brute. Non, ça serait trop américain. Trop hollywoodien. Non. Une œuvre française, lente, raffinée, impitoyable comme un opéra de Debussy. J'ai contacté un ancien codétenu, un hacker serbe nommé Milo, qui pour un prix modeste, des promesses de caviar une fois libre, a infiltré les comptes de Lucien. Des transferts fantômes vers des associations caritatives. Des fuites de documents à Mediapart révélant les magouilles de la Banque Duval. Paris bruissait, le scandale Duval. L'héritier en prison. Le frère corrompu. Lucien ripostait. L'air outragé dans les talk-shows de France 2, mon frère est innocent. Mais il a toujours envié mon rôle dans la famille. Ma mère est morte la veille du procès. J'ai obtenu une permission pour les funérailles. Escorté par 2 gardiens en civil. L'église Saint-Sulpice, avec ses orgues grondants et ses vitraux qui saignaient sous la pluie, était bondée de faux morts, banquiers hypocrites. Maîtresses oubliées. Lucien, en noir impeccable, prononça l'éloge, maman nous a appris l'unité. Malgré tout. Puis, dans le confessionnal, il s'est glissé près de moi, pensant les murs épais. C'est fini. Alex. À vous. Et je te sors d'ici. La famille. J'ai souri dans l'ombre. Trop tard. Lucien. Le baiser était au revoir. Elle est enterrée au Père-Lachaise, sous un ciel qui pleuvait des âmes perdues. Ce soir-là, de retour en cellule, j'ai appris la nouvelle, Élise enceinte. De qui? Lucien. Bien sûr. Le bâtard engendre un autre monstre. Milo a envoyé les preuves, des échographies falsifiées, des virements pour avortements avortés. Le twist, Élise n'était pas innocente, elle savait pour le meurtre de mon père. Y avait même participé en distrayant les gardes lors de la nuit fatale. Une complice. Une vipère dans la robe de mariée. Le procès a été un cirque. Un drame en 3 actes sous les flashs des tabloïds. J'ai plaidé non coupable. Mais les preuves s'empilaient comme des dominos, l'ADN sur la seringue, fabriqué. Les témoignages d'Élise, payés. Lucien, le héros larmoyant, jurait mon innocence en public tout en versant de l'argent à la juge. Mais j'avais mon atout, une lettre de ma mère. Exhumée par Milo des archives notariales. Avouant tout. Lucien est mon fils avec Henri. Alexandre a toujours su. Et il nous protège. Pas tout à fait vrai. Mais assez pour semer le doute. Le jury a délibéré 3 jours. Sous un automne pluvieux qui noyait les quais. Verdict, coupable. Mais avec circonstances atténuantes. 15 ans. Commué à 10 pour bonne conduite future. Lucien a applaudi dans la salle. Élise pleurait. Mais dehors, dans la cohue des journalistes, j'ai murmuré à Milo. Planqué dans la foule, maintenant. La revanche a culminé 6 mois plus tard. Lors du baptême du bâtard d'Élise. Une cérémonie somptueuse à Notre-Dame, avant l'incendie. Dans cette époque bénie. Avec champagne d'homme Pérignon et chorale qui montait jusqu'aux cieux. Lucien, rayonnant en père fier, tenait l'enfant comme un trophée. Élise, alourdie par la maternité, souriait aux invités. Moi, j'étais libre sous caution. Un bracelet électronique discret payé par des fonds détournés. J'ai offert un cadeau, une bouteille de vin millésimé de nos vignobles bordelais. Empoisonnée au thallium. Un métal qui ronge les os comme un remords. Ils ont trinqué. Sous les voûtes gothiques. À la famille, a lancé Lucien. Le thallium agit lentement, nausée d'abord. Puis paralysie. Organe qui lâche un à un. Lucien a été le premier à tomber. Lors d'un gala à l'Opéra Garnier. S'effondrant sur scène au milieu d'un aria de Tosca. Mon frère. Il m'a maudit. A-t-il bredouillé avant de convulser. Élise a suivi. Dans leur lit conjugal. L'enfant pleurant à ses côtés. Scandale. Autopsie révélant le poison. Soupçon sur le vin familial. Mais qui accusait? Moi. En cavale vers la Provence. Où les fantômes de la Banque Duval. Paris m'a traqué. Cette salope au milieu. J'ai fui vers les calanques de Cassis. Où les falaises plongent dans une mer turquoise comme un poison dilué. Là. Dans une masse isolée louée à un pêcheur muet. J'ai attendu. La police est venue. Bien sûr. Avec hélicoptère et chien. Mais le twist final. Celui qui divise encore les dîners en ville, l'enfant.
Pas mort. Non. J'ai anticipé, une dose infime pour la mère. Mais rien pour le nourrisson. Lucien et Élise ont péri. Mais le bâtard, appelons-le Victor. Ironie du sort, a survécu. Hérité de tout. Orphelin. Élevé par des tuteurs que j'ai choisis, des cousins loyaux. Briefé sur le sacrifice de Lucien. Est-ce vengeance accomplie ou folie? Les uns disent que j'ai restauré l'honneur familial. En éliminant les imposteurs. Les autres. Que j'ai détruit le nom Duval pour de bon. Un matricide empoisonné par la haine. Victor grandit maintenant à Bordeaux. Ignorant son oncle en exil. Moi. Je vis à Marseille. Sous un faux nom. Vendant des olives et des regrets. La famille m'a appris à tout prioriser. Désapprendre cela m'a brisé, mais dans les brisures. J'ai trouvé une liberté amère. Comme un café noir au comptoir d'un bistrot phocéen. Pourtant. Parfois. La nuit. Quand le Mistral hurle. Je rêve de ce baiser final à ma mère. Était-ce justice? Ou juste un autre mensonge? Paris rit toujours. Indifférente. Et moi? Je priorise désormais une seule chose, survivre à mes ombres. Non. Ce n'est pas la fin. Les ombres de Paris ne s'effacent pas si facilement. Elles s'étirent comme les tentacules d'une pieuvre sous les ponts de la Seine. J'ai fui. Oui. Mais la revanche n'était qu'à moitié consommée. Victor. Ce petit monstre aux yeux de Lucien. Représentait le chaînon manquant, le sang maudit qui pourrait un jour ressurgir pour réclamer ce qui restait de l'Empire Duval. À Marseille. Où l'air salin fouette les plaies comme un confesseur impitoyable. J'ai reconstruit. Pas en briques et mortier. Mais en fil invisible. Un réseau de dettes et de secrets tissé avec la patience d'un horloger de la vallée de Joux. Milo. Mon hacker serbe. Est devenu mon bras armé. Libéré d'une tôle belge grâce à un pot de vin que j'avais planqué dans un compte liechtensteinois. Il s'est installé dans un appartement craquelé du panier. Le quartier aux ruelles labyrinthiques où les pêcheurs et les malfrats se toisent comme des rivaux d'amour. Alexandre. Tu es fou. Me disait-il en sirotant un pastis trouble. Ses doigts dansant sur un clavier usé. Tu es ta famille, c'est du Shakespeare. Pas de la vie. Mais il tapait. Oh oui. Il infiltrait les tuteurs de Victor. Ses oncles et tantes bedonnants qui sirotaient du sauterne en gérant les vignobles. Des mets falsifiés. Des virements suspects. Bientôt. Les rumeurs enflèrent à Bordeaux. Les Duval sont maudits. L'enfant porte le poison dans le sang. J'ai visité Victor une fois. Déguisé en touriste égaré lors d'une foire au vin en septembre. Le château Margaux. Avec ses tourelles Renaissance et ses caves voûtées comme des cathédrales souterraines. Bourdonnait d'aristocrates en lin blanc. Il avait 5 ans. Un bambin aux boucles châtaines et aux yeux trop sages. Jouant avec un chevalet en bois sous les chênes centenaires. Tonton. A-t-il demandé en me voyant. Comme si un instinct primal le guidait. J'ai souri. Tendu une main tremblante. Non. Petit. Juste un ami de la famille. Sa peau était chaude. Innocente. Mais en lui. Je voyais Lucien ricaner. Élise murmurer des mensonges. J'ai glissé un bonbon empoisonné. Non. Pas de digital cette fois. Juste un placebo pour tester ma résolution. Il l'a mangé. Rit. Innocent. Pour l'instant. La deuxième vague de la revanche a visé la banque. Duval et fils. Ce mastodonte aux façades haussmanniennes de la place Vendôme. Vacillait déjà sous les scandales post-mortem. J'ai orchestré une fuite massive. Des documents internes montrant des prêts toxiques à des cartels libanais. Des comptes offshore alimentant des campagnes électorales. Le Monde titrait « L'Empire Duval, un colosse aux pieds d'argile ». Lucien mort. Élise disparue. Les actionnaires paniquaient. Les tuteurs de Victor, pressés comme des raisins trop mûrs, ont vendu des parts à bas prix à des requins chinois. Bientôt, le nom Duval n'était plus qu'un souvenir fané. Un graffiti effacé sur les murs de la bourse. Mais Lucien avait prévu des fantômes. Depuis sa tombe au Père-Lachaise, où les corbeaux picoraient les chrysanthèmes, il veillait. Un notaire véreux. Un certain maître Lefebvre. Gardien d'un codicille secret, si Victor mourait avant la majorité. Tout revenait. À moi. Ironie cruelle. Était-ce un piège posthume? Ou un ultime geste de famille? Lefebvre m'a contacté par un pigeon voyageur moderne, un mail anonyme depuis un cybercafé de Lisbonne. Monsieur Duval. Votre frère vous lègue une chance de rédemption. Protégez l'enfant. Ou perdez tout. J'ai ri. Amer. Rédemption? Après le baiser fatal à ma mère. Après les convulsions d'Élise? Non. Mais protéger Victor signifiait le contrôler. Et contrôler, c'était posséder. J'ai infiltré Bordeaux sous le nom d'Émile Laurent.
Un consultant en vin itinérant avec un accent provençal bidon. Loué pour revitaliser les vignobles. J'ai approché les tuteurs lors de dîners arrosés de Pomerol. Madame de la Tour. Une veuve aux lèvres peintes en rouge sang. M'a confié ses doutes, l'enfant. Il fait des cauchemars. Il appelle Lucien la nuit. J'ai hoché la tête. Compatissant. Les Duval portent leur mort comme un fardeau. Bientôt. J'étais le confident. Le murmureur de secrets. J'ai empoisonné leurs esprits. Pas leurs vers, des rumeurs de malversation. Des photos truquées montrant des amants interdits. Un à un. Ils ont démissionné. Fuyant vers Nice ou Cannes. Laissant Victor sous ma garde temporaire. Le garçon m'aimait bien. Émile. Raconte-moi Paris. Suppliait-il lors de nos promenades le long de la Garonne. Où les saules pleuraient sur les berges boueuses. Je lui parlais de la tour Eiffel comme d'une guillotine dorée. De la Seine comme d'un serpent avalant les péchés. Ta famille était grande. Victor. Mais les grands chênes attirent les tempêtes. Il hochait la tête. Ses petits poings serrés. En lui. Je voyais une chance, élever le bâtard pour qu'il devienne mon arme. Ou le briser avant qu'il ne me brise. La tension montait comme une marée atlantique. La police, toujours à mes trousses, avait infiltré un indique au panier. Milo l'a détecté. Un soir pluvieux où les gouttes tambourinaient sur les tuiles romaines. Ils arrivent. Alex. Fuis. Mais fuir où? Vers la Corse. Île de bandits et de vendetta éternelle? Non. J'ai décidé de frapper fort, un enlèvement simulé de Victor. Pour accuser les derniers Duval restants. Une nuit d'octobre. Sous un clair de lune qui saignait sur les vignes. J'ai emmené l'enfant en voiture vers les dunes de l'Arcachon. C'est un jeu. Petit. Comme cache-cache avec les étoiles. Il a pleuré. Bien sûr. Je veux maman. Et là. Dans la voiture qui filait sur l'autoroute à 63. J'ai craqué. Ses larmes étaient celles d'Élise. Son cri celui de Lucien enfant. J'ai arrêté net. Au bord d'une pinède où le vent chantait des complaintes gasconnes. Victor. Écoute. Ta mère. Elle t'aimait. Mais elle a trahi. Tout le monde trahit. Il m'a regardé. Yeux écarquillés. Toi aussi. Tonton. J'ai ri. Brisé. Pour la première fois. La leçon familiale vacillait. Prioriser la famille. Mais laquelle? La mienne. Ou cette ombre que j'avais créée? Les flics nous ont trouvés au lever du soleil. Alertés par un appel anonyme de Milo. Pas d'enlèvement. Juste un incident familial. Les journaux ont titré « Le mystère Duval, l'oncle en fuite sauve l'héritier ». Scandale ou rédemption. Les uns applaudissaient mon héroïsme. Les autres hurlaient au complot. Victor. Traumatisé. M'a désigné comme sauveur dans son témoignage enfantin. Émile m'a protégé des méchants. Les charges ont été abandonnées. La banque sauvée par un rachat d'urgence. Mais le poison coulait toujours, dans mes veines. Dans les rêves de Victor. J'ai quitté Bordeaux pour de bon. Laissant l'enfant à des nonnes dans un couvent de Dordogne. Apprenez-lui la vérité. Un jour. Ai-je murmuré à la supérieure. Une femme aux yeux perçants comme une lame de la gueule. Marseille m'attendait. Avec ses bougainvillées rouges et ses trahisons quotidiennes. Mais Lucien n'était pas mort pour rien. Une lettre est arrivée. Postée de nulle part, l'écriture de ma mère. Alexandre. Le sang ne ment pas. Victor est ton fils. Pas de Lucien. J'ai menti pour te protéger. Twist final. L'âme dans le cœur. Était-ce vrai? Un test ADN. Commandé en secret. Confirmait, le garçon portait mon ADN. Pas celui de l'imposteur. La famille m'avait menti jusqu'au bout. Priorisé, j'avais tout sacrifié pour un mensonge. Désapprendre cela ne m'a pas brisé, cela m'a reforgé. En un homme sans racines. Errant les ports phocéens. Victor grandit. Ignorant son père. Moi. Je vis. Hanté. Est-ce victoire? Ou la plus douce des défaites? Les vagues de la Méditerranée léchaient les quais de Marseille comme des langues avides de sel et de secrets. Mais rien n'apaisait le feu qui me consumait depuis la révélation de l'ADN. Victor. Mon fils, pas le bâtard de Lucien. Mais le fruit d'une nuit oubliée avec Élise. Une conception volée dans l'ombre d'une fête à Cannes où le champagne coulait et les inhibitions fondaient. Ma mère l'avait su. Orchestrer le mensonge pour protéger la lignée. En attribuant la paternité à l'imposteur. Pour que tu restes pur. Mon fils. Avait-elle écrit dans cette lettre posthume. Un parchemin jauni qui puait l'encre et le regret. Pur, j'étais souillé jusqu'à l'os.
Un matricide errant qui avait empoisonné sa propre chair pour venger un fantôme. J'ai sombré dans les bas-fonds marseillais. Ces venelles du vieux port où les pêcheurs vendent plus que du poisson et les putains murmurent des oracles pour un billet de 5 euros. Milo, fidèle comme un chien serbe, m'avait trouvé un repère, une cabane sur pilotis au large des Calanques. Accessible par Zodiac quand la lune se cachait. Là, je lisais des traités de philosophie stoïcienne, Sénèque. Ce Romain qui savait que la vengeance est un boomerang, tout en dosant des herbes pour des tisanes qui endormaient les cauchemars. Mais les miens persistaient, le visage convulsé d'Élise. Le ricanement de Lucien. Les yeux implorants de Victor. Papa. Appelait-il dans mes rêves. Un mot qu'il n'avait jamais prononcé. La presse parisienne. Cette hydre aux 1000 têtes. N'avait pas oublié. Le Canard enchaîné titrait « Duval, le poison familial coule encore ». Des enquêtes relayaient les rumeurs, mon évasion. Les morts suspectes. L'héritier orphelin. Un procureur zélé. Un certain Duvalet, ironie du nom, avait rouvert le dossier sur la mort de ma mère, arguant d'un homicide déguisé en suicide assisté. Il me traquait, avec des portraits robots qui me vieillissaient de 10 ans et des indices payés en bons de réduction pour le pastis. J'ai dû bouger, vers les Alpilles. Ces collines provençales où Van Gogh peignait des tournesols fous et où les lavandes cachent des tombes anonymes. À Saint-Rémy, j'ai trouvé refuge chez une veuve excentrique. Madame Fournier. Une descendante de poètes maudits qui collectionnait des flacons de parfums anciens. Vous avez l'air d'un homme poursuivi par des démons. Monsieur Laurent. M'a-t-elle dit en versant un absinthe trouble dans des verres en cristal de baccarat. J'ai ri. Les démons sont familiaux. Madame. Ils héritent. Elle m'a engagé comme jardinier, taillant les cyprès qui gardaient son mas comme des sentinelles noires. Là, dans le silence des oliveraies, j'ai ourdi la phase finale, non plus tuée, mais effacée. Effacer le nom Duval de l'histoire. Le dissoudre comme sucre dans la tisane. Milo. Depuis Marseille. A hacké les archives notariales. Des testaments falsifiés. Des donations rétroactives. Tout ce qu'il y a Victor à la fortune a été redirigé vers des fondations anonymes. Des orphelinats en Afrique. Des refuges pour animaux à Lisbonne. La banque, déjà chancelante, a fait faillite lors d'un krach boursier opportun, que j'ai aidé à déclencher par une vente massive d'actions courtes. Paris hurlait, la chute des Duval, une malédiction ou une purge. Les cousins, ces vautours, se battaient pour les miettes. Mais rien ne restait. Victor, à 8 ans maintenant, était un pupille de l'État, élevé dans un internat jésuite de Toulouse où les garçons apprenaient le latin et la discipline. Je l'ai vu une fois de plus. Par une fenêtre brumeuse lors d'une visite bénévole, j'avais soudoyé un prêtre avec une bouteille de Châteauneuf-du-Pape. Il était grand pour son âge. Maigre comme Lucien mais avec mes yeux. Sombre et calculateur. Il lisait Proust dans la cour pavée. Sous un platane qui perdait ses feuilles comme des regrets. « Vous êtes qui » a-t-il demandé, sans lever les yeux. Un fantôme. Mon garçon. Un Duval qui a perdu son chemin. Il a souri. Un sourire qui m'a transpercé. Les Duval n'existent plus. C'est ce que disent les journaux. Sage. Trop sage. Le poison du sang. La confrontation avec les ombres est venue sous forme d'un appel anonyme. Une voix déformée par un logiciel, Lefebvre. Le notaire. Monsieur Duval. Vous croyez avoir gagné? Victor sait. Il sait pour le baiser. Pour Élise. Pour tout. Mon cœur a cogné comme un tambour de carnaval niçois. Le gamin avait fouillé. Ou quelqu'un l'avait guidé, peut-être ma mère. Depuis l'au-delà des lettres cachées. Il veut vous voir. À minuit. Au pont du Gard. Sous les arches romaines. Piège ou rédemption. J'y suis allé. Guidé par une lune gibbeuse qui illuminait les eaux du Gardon comme du mercure empoisonné. Le pont. Ce géant de pierre dressé par César. Se dressait spectral dans la nuit provençale. Victor était là. Silhouette menue adossée à une colonne moussue. Flanquée de 2 silhouettes, un prêtre et... Élise? Non. Impossible. Une hallucination. Ou un sosie cruel. Tonton. A dit le garçon. Voix ferme. Ou papa. Maman m'a tout raconté avant de mourir. Le mensonge. Le poison. Tu as tué pour nous protéger. J'ai reculé. Le souffle court. Protégé? J'ai détruit. Victor. La famille m'a appris à prioriser. Et ça m'a mangé vivant. Il a tendu une main. Petite mais assurée. Reviens. On recommence. Sans nom. Sans banque. Juste nous. Le prêtre a hoché la tête. Une croix en argent luisant à son cou. Mais dans l'ombre.
J'ai vu le reflet d'un badge. Police. Piège. Lefebvre avait vendu. Ou pire. Lucien avait prévu un héritage empoisonné, des preuves contre moi. Cachées pour que Victor les trouve et me livre. J'ai fui dans la nuit. Escaladant les berges escarpées. Les ronces déchirant ma chemise comme des ongles de harpie. Des sirènes ont hurlé au loin. Les flics convergeant depuis Nîmes. Milo m'attendait avec le Zodiac. Moteur ronronnant. Vers la Corse? A-t-il crié par-dessus le vent. Vers l'enfer. Ai-je répondu. Mais en mer. Sous les étoiles indifférentes. Le doute m'a rongé. Et si Victor était sincère? Et si le twist était que le sang? Finalement. Prioriser l'amour sur la haine? Non. La famille avait trop menti. J'ai viré vers l'Est. Vers l'Italie. Laissant la Provence derrière comme un amour fané. L'Italie m'a accueilli comme une maîtresse volage, Gênes d'abord. Avec ses ports grouillants de contrebande et ses palais Renaissance où les fresques pleurent encore les poisons des Borgia. Milo et moi avons loué une chambre sous les toits de la Via Garibaldi. Un Galta qui sentait l'ail frit et les trahisons séculaires. Alex. C'est fini. Insistait-il. Roulant une cigarette avec des doigts tachés de nicotine. Victor est un gosse. Laisse-le. Mais le gosse portait mon sang. Et le sang appelle le sang. Comme une messe noire sous les coupoles de San Lorenzo. Les nouvelles de France filtraient par des radios crachotantes. Victor avait fui l'internat. Un fugueur de 9 ans qui avait volé un vélo pour remonter vers le nord. Il cherche son oncle. Titraient les journaux. Ou son père. Les Duval ressuscitaient dans les tabloïds. Un feuilleton familial plus captivant qu'un polar de Lemaître. Le procureur du Valais jurait de me traquer jusqu'aux confins de l'Europe. J'ai ri. Amer. En commandant un espresso serré au comptoir d'un bar enfumé. Confins, j'étais déjà aux confins de moi-même. Un homme désapprenti de ses priorités. Nu comme un nouveau-né romain. Pourtant, l'instinct paternel, ce traître, m'a poussé à agir. J'ai contacté un ancien allié. Un détective privé napolitain nommé Rossi. Un homme au cigare cubain et au passé de camorriste repenti. Trouve le garçon. Mais discrètement. Pas de flic. Il a hoché la tête. Empochant l'avance en euros froissés. 3 jours plus tard. Un appel, il est à Lyon. Chez une cousine Duval. Elle le cache. Mais il parle de toi. Le jardinier qui sauve, point. Lyon. Ville des lumières piémontaises. Avec ses traboules sombres et ses bouchons où le vin coule comme des aveux. J'ai traversé les Alpes en train de nuit. Milo restant à Gênes pour brouiller les pistes. À Lyon. Sous une pluie fine qui voilait les flèches de Fourvière. J'ai retrouvé la cousine, une femme d'une 50aine d'années. Aux cheveux grisonnants et aux yeux gonflés par l'éveil. Alexandre, mon Dieu. Entrez. Le petit. Il est obsédé. Victor dormait dans une chambre aux murs tapissés de livres jaunis. Un ange aux boucles emmêlées. Je me suis assis au bord du lit. Le cœur cognant comme un pèlerin à Compostelle. Pourquoi tu fuis? Fiston? Ai-je murmuré. Il s'est réveillé en sursaut. Me fixant avec ses yeux qui étaient les miens. Parce que t'es mon père. Et que t'as tué pour moi. Maman disait que c'était un secret. Mais les secrets tuent plus que le poison. Sa voix. Si enfantine. Portait le poids des Duval, la menterie. La loyauté tordue. J'ai tendu la main. Et il l'a prise. Viens avec moi. On s'en va loin. Pas de famille. Pas de nom. Juste la mer et les histoires. Nous avons fui ensemble. En covoiturage vers le sud. Évitant les péages et les caméras. Victor racontait, les nonnes lui avaient lu des extraits de ma mère. Des lettres où elle avouait l'adultère avec Henri pour sauver le mariage. Mais le vrai mensonge, Élise avait couché avec moi par pitié. Enceinte par accident. Et Lucien avait revendiqué la paternité pour me briser. Jaloux de mon statut d'héritier légitime. Il te haïssait parce que t'étais le vrai. Expliquait Victor. Mâchant un sandwich au jambon de Parme volé. Mais grand-mère a tout arrangé. Pour la famille. La famille. Ce mot me rongeait comme un ulcère. À Montpellier. Nous nous sommes cachés dans un hôtel de passe près de l'Écusson. Où les rues médiévales serpentaient comme des veines. Là. J'ai enseigné à Victor les bases. Comment repérer un filou. Comment doser une tisane sans poison. Comment prioriser. Rien. La vie n'est pas une banque. Fiston. C'est un marché aux puces. On troque. On perd. On gagne. Il riait. Un rire pur qui effritait mes armures. Mais les ombres nous rattrapaient. Duvalet avait mis ma tête à prix. Littéralement, une récompense pour renseignement menant à l'arrestation du fugitif Duval. Un indique anime nous a vendu.
Les flics ont cerné l'hôtel à l'aube. Sirènes hurlant comme des banshés occitanes. J'ai attrapé Victor. Escaladé un balcon rouillé. Sauté dans une ruelle où les chats miaulaient des avertissements. Cours, ai-je crié, le poussant vers un égout qui puait la saumure. Il a hésité. Larmes aux yeux. Pas sans toi. Un tir a sifflé. Effleurant mon épaule, du gaz lacrymo. Pas une balle. Merci la Convention européenne. Nous avons émergé près de la plage du Pilou. Sable blanc sous un soleil impitoyable. Un bateau de pêcheurs. Un vieux loup de mer nommé Raoul. Nous a pris à bord pour un panier de figues et une promesse de silence. Où a-t-il grogné, allumant un mégot. Sicile. Ai-je répondu. Victor, blotti contre moi, murmurait. Papa. C'est quoi? Désapprendre. J'ai souri dans le vent salin. C'est choisir l'amour sur le sang. À Palerme. Nous avons atterri dans un quartier baroque où les églises baroques suintent l'or et les vendettas. J'ai trouvé du travail comme guide pour touristes américains, racontant des fables sur les catacombes capucines où les moines momifiés jugent les vivants. Victor allait à l'école, apprenant l'italien avec l'accent d'un petit prince déchu. Milo nous rejoignait par Skype. Riant, une famille. Enfin, sans poison. Presque. Mais le passé est un chien dent sicilien, il repousse. Une lettre est arrivée. Cachetée à la cire noire, de Lefebvre. Victor est en danger. Les Duval restants veulent l'éliminer pour l'héritage. Revenez. Ou il mourra. Piège. Évidemment. Mais Victor l'a lu. Pâle comme un capuccino renversé. Papa. On rentre. Son regard suppliant m'a brisé. Priorisé, pour la première fois. J'ai choisi l'enfant sur la vengeance. Nous avons pris un ferry vers Gênes. Puis un train pour Paris. La ville m'a avalé comme autrefois. Lumière clignotante sur la défense comme des yeux accusateurs. Duvalet nous attendait au quai. Non en uniforme, mais en civil. Cigare à la main. Duval. Vous êtes un homme compliqué. Mais le gosse. Il mérite mieux. Pas d'arrestation. Un deal, témoignage contre les cousins véreux. En échange d'une nouvelle identité pour nous. Victor. Citoyen italien fictif. Moi. Un employé de banque anonyme en banlieue. La revanche s'achevait en queue de poisson. Ou en happy end des Gredoux. Les cousins ont pourri en tôle pour fraude. La banque dissoute. Victor a grandi. Étudiant à la Sorbonne. Ignorant les ombres. Moi. J'ai vieilli. Buvant du Beaujolais dans un bistrot de Créteil. Regardant la scène depuis un pont anonyme. Mais parfois. Il demande. Papa. Regrettes-tu le baiser? Et je mens. Non. Fiston. C'était pour nous. Les années ont passé comme un vin qui tourne. Aigre et imprévisible. Transformant le happy end en épilogue ambigu. Victor a 20 ans maintenant. Un jeune homme aux épaules larges et aux yeux qui percent comme des dagues de Tolède. Étudiant en philosophie à la Sorbonne où il dissèque Nietzsche comme on épluche un oignon, couche après couche. Jusqu'aux larmes. Il vit dans un studio exigu du quartier latin. Entouré de livres jaunis et de posters de Camus. Cet Algérien qui savait que l'absurde est la seule vérité. Moi, j'ai tenu parole, employé modèle à la BNP Paribas d'une succursale anonyme à Saint-Denis. Où les banlieues multiculturelles bourdonnent d'accents arabes et maghrébins. Un monde loin des salons feutrés de mon enfance. Monsieur Laurent, votre rapport est impeccable. Me dit mon chef. Un beurre bedonnant qui ignore que Laurent est un masque sur Duval. Nous dînons ensemble le dimanche. Dans un zinc de Belleville où les couscous fument et les accordéons pleurent des airs tziganes. Victor parle de ses conquêtes, une italienne aux hanches de déesse. Un garçon au dread qui cite Sartre, et je hoche la tête. Fier mais hanté. Papa. Tu ne regrettes jamais? Demande-t-il. Piquant dans un tagine. Rien. Mangeux. Le goût du mensonge amer comme le café turc. Mais intérieurement. Le poison coule encore, des nuits où je rêve du baiser. De la Seine avalant le corps de ma mère. De Lucien S. convulsion sur la scène de l'opéra. Le twist final est venu comme un retour de bâton méditerranéen, lent. Ensoleillé. Impitoyable. Victor a fouillé. Bien sûr. À la Sorbonne. Lors d'un séminaire sur l'éthique familiale. Il a croisé Lefebvre. Le notaire octogénaire. Maintenant gâteux mais bavard sous l'effet d'un pastis trop généreux. Ton père. Ah. Le baiser empoisonné. Ta grand-mère l'avait prévu. Elle t'a légué quelque chose, la vérité. Une boîte. Livrée à notre dîner dominical. Lettres. Photos. Un flacon vide de digital. Le même que j'avais utilisé. Victor l'a ouverte devant moi.
ses mains tremblant comme des feuilles d'olivier dans le Mistral. Papa. C'était pas pour me protéger. Tu l'as tué par haine. Et Lucien, était-ce vraiment nécessaire? Ses yeux. Mes yeux. Accusaient. J'ai essayé d'expliquer, la trahison d'Élise. Le mensonge de ma mère. L'usurpation de Lucien. La famille m'a appris à prioriser. Fiston. Tout pour le sang. Mais il a secoué la tête. Voix brisée. Le sang, c'est moi. Ton sang. Et tu nous as presque détruits tous. Le silence s'est étiré comme une nuit sans étoiles. Il a quitté le zinc sans un mot, marchant vers le métro sous une pluie fine qu'il avait pari de ses péchés. J'ai attendu. Des jours. Puis des semaines. Pas d'appel. Pas de message. Juste un article dans Libération, héritier Duval retrouvé. Il accuse son père de meurtres familiaux. Victor avait parlé. À la police. Aux journaux. Duvalet. Ce renard. Avait rouvert le dossier. Avec de nouvelles preuves, l'ADN sur le flacon. Des témoignages exhumés. Le procès a été un théâtre de l'absurde. Dans une salle du palais de justice aux lambris sombres où les fantômes de Dreyfus ricanaient. Victor a témoigné. Voix ferme, mon père m'a sauvé. Mais il a détruit pour cela. Est-ce justice? Ou folie? Les jurés, des Parisiens blasés. Des banlieusards fatigués, ont délibéré sous un ciel d'orage. Verdict, coupable de complicité dans la mort de ma mère. Mais acquitté pour Lucien et Élise. Circonstances familiales atténuantes. 10 ans. Avec sursis pour bonne conduite passée. Victor m'a visité en prison. À Fresnes. Où les murs suintent l'humidité comme des regrets. Papa. Je t'ai pardonné. Mais la famille. On la réinvente. Il a apporté des livres, du Camus. Encore. L'étranger. Meurt pour vivre. A-t-il dit. Libéré après 3 ans. Grâce à des avocats payés par ses propres économies d'étudiant. J'ai trouvé un travail de correcteur dans une petite maison d'édition du Marais. Relisant des romans sur la trahison. Nous vivons maintenant à la campagne. En Normandie. Dans une ferme au volet vert où les pommiers ploient sous le cidre. Victor est marié. Père d'un garçon aux yeux verts comme Élise, cycle infernal. Moi. Je jardine. Plante des lavandes qui chassent les ombres. La revanche, un mirage. Désapprendre la priorité familiale m'a brisé. Oui. Mais les brisures laissent passer la lumière. Est-ce fin heureuse? En haut, Beckett. Les dîners parisiens discutent encore. Duval a payé pour ses péchés. Ou il a libéré son fils. Moi. Je sais, le vrai poison était la loyauté aveugle. Et dans le crépuscule normand. Avec Victor riant près du feu. Je priorise enfin, l'instant. Fugace comme un baiser non empoisonné. Fin.